Nacional de Meteorología en San Juan ha emitido un aviso de inundaciones repentinas para Corozal y Alta hasta las 7:45 p.m. A las 5:49 p.m. el radar Doppler indicó tronadas produciendo lluvias a través del área bajo aviso. Hasta 6 pulgadas de lluvia han caído. Lluvia adicional hasta 1 pulgada es posible en el área bajo aviso. Mire, no se ahogue cuando se encuentre con carreteras inundadas. Bulletin, flash flood warning. The National Weather Service in San Juan has issued a flash flood warning for Corozal and Alta until 7:45 p.m. At 5:49 p.m., Doppler radar indicated thunderstorm producing heavy rain across the warned area. Up to 6 inches of rain have fallen. Additional rainfalls amount up to 1 inch are possible in the warned area. Turn around, don't run when encountering flooded roads.